Norm ndorm zorqv yie mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv ndau wuov benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv fai Tin-Hungh nyei naamh nyouz deix. Jangx taux mbuo dauh dauh nyei oc. Yiem naaiv lungh ndiev, mv gunv mbuo duqv buangh jiex doic fai mv buangh jiex doic, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo juangc dauh Tin-Hungh, juangc dauh Die oc. Hnangv naaiv sienx gorngv mbuo mienh nyei siang-hnyangx yaac jiex daaih yiem naaiv yietc hnoi mi'aqv. Liuz nor, sienx gorngv Tin-Hungh yaac oix beu seng dauh dauh, dauh dauh zungv maaih baengh orn nyei oc. Lauh deix mv duqv daaih ndau wuov caux mienh muoz buangh doic se weic zuqc haiz maiv nangc longx, benx deix mv deix baengc daaih liuz nor, haiz ndau wuov gengh kouv yaac mv kouv nyei, mv baac m'nqorngv mun hnyouv ngunc mongh longh nyei jauv la'haaix. Se gorngv haaix dauh mv nqemh nor, se daux gaux weic deix oc. Hnangv naaiv ih ndorm yie aengx dorh jienv mbuo mienh muoz-doic daaih ndau wuov juangc jienv taan deix Ging-Sou yiem naaiv Matv^taai Sou 20 zaang 28 yiemc. Hnangv naaic mbuo buatc taux Ziouv Yesu nyei kuv nyungc zeiv se ninh njiec naaiv baamh gen se ninh mv zeiz daaih bun mienh ndau wuov nyei fu-sux ninh. Ninh njiec naaiv baamh gen se ninh daaih fu-sux mienh oc. Hnangv naaic ih hnoi nyei hoc-dauh se yie oix gorngv taux gorngv mbuo dauh dauh maaih buonc fu-sux Ziouv nyei oc. Mbuo mv zeiz sienx daaih liuz mbuo mv maaih buonc fu-sux Ziouv. Fu-sux nyei jauv se maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc nyei. Weic zuqc mbuo mv maiv zeiz gorngv zunh doz fai zoux ndau wuov mienh gox fai zoux haaix nyungc mbuo benx fu-sux hnangv. Mv baac mbuo daux gaux zoux ziex nyungc naaic benx fu-sux nyei jauv. Mbuo siev mbuo ganh weic ganh dauh yaac benx fu-sux nyei jauv oc. Gorngv mv nzengc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo daaih caux jienv koi mbuo nyei Ging-Sou yiem naaiv ndau wuov nyei Matv^taai Sou 20 zaang 28 yiemc oc. Mbuo buatc nor mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc mangc gaax ninh hnangv haaix nor gorngv oc. Ging-Sou Yesu nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Hnangv yie, hnangv yie, naaiv se Yesu gorngv oc, Yesu ganh gorngv nyei waac. Hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh, yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Hnangv naaiv ih zanc mbuo buatc taux mv yiemc Ging-Sou ninh se maaih buo joux waac, maaih buo joux waac yiem naaiv. Da'yietv, ninh gorngv ninh daaih se fu-sux, ndau wuov ninh mv zeiz daaih lorz mienh fu-sux ninh, mv baac ninh daaih fu-sux mienh, se ninh ndau wuov siev ninh ganh nyei maengc oc. Hnangv naaiv daaih mbuo mangc jienv njiec oc. Hnangv naaic Yesu njiec naaiv baamh gen daaih zoux nyungc zeiv bun taux yietc zungv sienx ninh nyei mienh mbuo maaih buonc fu-sux, weic zuqc ninh zoux kuv nyungc zeiv. Hnangv naaiv mbuo maaih ziangh hoc mbuo zuqc zatv mbuo ganh njiec. Ndau wuov nyei, mbuo mv zeiz gorngv, O, yie haiz gauh guai fai yie haiz gauh ndau wuov ziangh duqv gauh longx meih fai? Liuz aeqv, mbuo ziouc ndau wuov nyei maiv oix fu-sux ganh dauh. Fu-sux nyei jauv naaiv mbuo haih fu-sux ziex nyungc oc, yiem mbuo baamh mienh mbu'ndongx. Laanh tengx laanh nyei jauv ni, siev mbuo nyei ziangh hoc weic deix ganh dauh fai ni, ziex nyungc oc, maaih ziex nyungc fu-sux. Hnangv naaiv da'yietv mbuo oix daaih mangc taux se ndau wuov Yesu ninh gorngv taux, Yie, naaiv se Yesu oc, daaih fu-sux mienh. Mbuo mangc gaax norm eix leiz naaiv ninh maaih haaix nyungc? Fu-sux mv joux waac se maaih eix leiz gorngv taux siev. Yesu siev ninh nyei maengc. Hnangv naaic ninh njiec naaiv baamh gen daaih siev ninh ganh nyei maengc, siev ninh ganh nyei ziangh hoc, tutv nzengc ninh nyei njang-laangc yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ndau wuov nyei ninh za'gengh ndau wuov nyei nyiemc ganh zoux faix, zatv ninh ganh njiec aiv daaih caux zuiz-mienh yietc ndui yiem. Hnangv naaic ninh siev se weic fu-sux. Ninh fu-sux haaix dauh? Da'yietv ninh fu-sux Tin-Hungh. Ninh ganh zoux Tin-Hungh mv baac ninh aengx fu-sux Zaangc Diex, liuz siev ninh nyei maengc daaih weic mbuo zuiz-mienh. Weic zuqc mbuo zuiz-mienh maaih zuiz gunv jienv liuz mbuo mv haih wuov duqv bungx nqoi aqv. Liuz hnangv naaic Yesu ninh daaih njiec daaih, ninh gorngv ninh daaih fu-sux mienh. Hnangv naaic ninh fu-sux se ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. se weic diev mun ninh siev se fu-sux, se siev ninh nyei maengc. Weic diev mun diev kouv zuqc mienh zoux doqc setv mueiz hnangv nor, zuiz-mienh dorh ninh mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz, naaiv se ndau wuov biux mengh taux, se gorngv ninh maiv dorh ninh nyei maengc tiuv maengc, ninh mingh zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax nor, mbuo naaic mbuo mv haih duqv maengc ziangh. Hnangv naaic ninh siev ninh nyei maengc, fu-sux siev ninh nyei maengc. Ninh daaih diev mun diev kouv ziex nyungc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh daanh, maiv oix zipv ninh, maiv zieqv ninh zoux Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh siev jienv ninh nyei maengc daaih weic fu-sux mienh, bun zuiz-mienh haih buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, buatc taux Tin-Hungh nyei korv-lienh. Hnangv naaic, ninh dorh jienv mbuo nyei loz-maengc, dongh wuov mbuo zinh ndaangc yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei, ndau wuov nyei buoz-ndiev, mbuo zoux zuiz nyei nouh nyei ziangh hoc, mbuo mv haih duqv bungx nqoi aqv. Hnangv naaic ninh daaih dorh jienv mbuo yiem ziepc nzaangc jaax, fu-sux taux ninh, siev taux ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, dorh jienv mbuo nyei loz-maengc daic mingh. Buo hnoi ninh aengx dorh jienv mbuo panh nangh daaih. Hnangv naaiv ih zanc mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo se daaih gorngv mbuo duqv siang-ziangh maengc. Yesu bun siang-ziangh maengc mbuo dongh naaiv. Yesu njiec naaiv baamh gen, ninh dorh maengc tiuv maengc nzuonx. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu fu-sux nyei jauv naaiv ninh za'gengh siev. Se gorngv mbuo haaix dauh oix fu-sux Tin-Hungh, mbuo siev mv duqv, mbuo mv haih fu-sux Tin-Hungh. Mbuo maiv oix fu-sux Tin-Hungh, mbuo nyei maengc lingh wuonh naaic za'gengh jaic jienv njiec. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx daaih mv baac mbuo corc se mv duqv haaix nyungc, za'gengh jaic. Hnangv naaic ninh cingx daaih gorngv, ndau wuov nyei, weic zuoqc mienh camv nzuonx. Hnangv naaic ninh siev diev kouv yiem ziepc nzaangc jaax ziex nyungc yiem naaiv baamh gen caux jienv sai-gorx, dorh jienv sai-gorx mbuo, bun nyungc zeiv sai-gorx mbuo jiex mingh jiex daaih ninh siev. Hnangv naaiv ih zanc mbuo mienh lungh ndiev maanc mienh duqv zuoqc nzuonx se weic ninh siev ninh nyei maengc, ninh daaih fu-sux mbuo. Mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc mbuo mv buatc jiex Yesu, mbuo yaac mv bungx hnyouv. Mbuo laaic duqv gorngv Yesu naaic mv fu-sux mbuo. Yesu hnoi-hnoi fu-sux mbuo nyei oc, mienh muoz-doic aac. Singx Lingh zanc-zanc zoux gong tengx mbuo, dorh mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei lingh wuonh, dorh mbuo gorngv nyei waac. Maaih ziex nzunc laaix mbuo gorngv waac maiv puix, laaix mbuo zoux zuiz, laaix mbuo zoux waaic nyei sic, bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh naaic nzauh gau. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic za'gengh hnamv haic mbuo. Yesu cingx daaih siev ninh nyei maengc zuoqc mbuo mienh camv nzuonx. Hnangv naaic mbuo mienh camv cingx daaih ih zanc mbuo duqv njoux nyei mienh, mbuo cingx daaih oix zuqc aengx jangx taux dongh wuov maaih buonc, ndau wuov nyei, maiv gaengh duqv njoux nyei, mbuo oix zuqc siev hnangv Yesu nor mingh fu-sux ganh dauh, mbuox taux ganh dauh, mv fai dongh wuov sienx daaih nyei, ninh mbuo qiemx zuqc mbuo yaac zuqc mingh ndau wuov nyei siev mbuo nyei maengc fai siev mbuo nyei ziangh hoc weic taux mbuo nyei gorx-youz oc. Hnangv naaic ninh zuoqc mienh camv nzuonx se bun yietc zungv sienx Yesu nyei mienh duqv siang-ziangh maengc oc. Ninh siev ninh nyei maengc weic bun mbuo duqv ziangh maengc. Yie maiv zeiz daaih oix bun mienh fu-sux yie. Yesu hnangv naaiv gorngv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv Yesu hnangv mbuo baamh mienh nyei hnyouv hnamv, se gorngv Yesu naaic ninh daaih lorz mengh dauh mengh hoc ceng ganh zoux hlo nor, ninh mv siev ninh ganh daaih caux zuiz-mienh yietc ndui yiem nor, mbuo sienx nyei fai? Mbuo haih duqv ndau wuov siang-ziangh maengc nyei fai? Mbuo haih duqv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei fai? Maiv haih. Weic zuqc Yesu ninh mv zatv ninh ganh njiec, ninh ndau wuov nyei mv tutv nqoi ninh nyei njang-laangc naaic, mbuo mv haih. Hnangv naaiv mbuo gengh laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo za'gengh laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Yesu. Hnangv naaic mbuo jangx jienv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo maiv zeiz lorz ziangh hoc bun mienh fu-sux mbuo. Mbuo lorz qangx daaih laanh fu-sux laanh, juangc jienv fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv Yesu ninh oix daaih, ndau wuov daaih oix mienh fu-sux ninh nor, mbuo hnamv daaih ih hnoi mbuo se maaih naaiv nyungc njien-youh, maaih naaiv dauh mienh laengz nyei ngaengc waac gorngv meih yietc liuz maiv zuqc daic, meih yietc liuz duqv mingh tin-dorngh, meih nyei lingh wuonh duqv njoux. Mbuo duqv haiz mv joux waac nyei fai? Maiv haiz. Maiv sienx nyei mienh naaic ninh mbuo mv haiz mv joux waac, mienh muoz-doic. Mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv Singx Lingh hnoi-hnoi fu-sux mbuo nyei oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic da'nyeic joux, Giduc mienh oix zuqc maaih buonc fu-sux. Mbuo sienx Yesu daaih maaih qangx, maaih ziex dauh, za'gengh buatc maaih cong-mengh longx gau, maaih wuonh zaangh longx gau, gorngv waac yaac mbiaangc, gorngv waac yaac guai, mv baac za'gengh qopv jienv buoz yiem hnangv. Mv baac taux yietv gorngv taux gong nyei jauv, gorngv taux wuov nyei gong-mengh nyei jauv, za'gengh oix nzaeng, oix hingh, mv baac mv maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo hiuv duqv nyei fai? Yiem Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 29 yiemc, Baulo ninh wuov duqv seix liuz aqv. Baulo ninh duqv hiuv liuz aqv. Ninh cingx daaih fiev bun Fi^lipv^poi kuinx naaiv norm jiu-baang. Hnangv naaic, ninh cingx daaih gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc. Tin-Hungh ceix en bun mbuo fu-sux Giduc. Hnangv naaiv, Tin-Hungh ceix en bun mbuo maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo mv gaux, mbuo zuqc ndau wuov nyei aengx mingh mbuox taux ganh dauh dongh wuov mbuo duqv ziangh nyei ziangh maengc. Mbuo zuqc mingh mbuox taux dongh wuov mv hiuv nyei, dongh wuov sienx fim mau nyei mienh, mbuo yaac zuqc mingh caux ninh mbuo zoux doic. Tin-Hungh nyei en yaac guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ceix naaiv nyungc en naaiv, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo mv hiuv duqv. Tin-Hungh nyei en hnoi-hnoi guangc mbuo nyei zuiz, dongh wuov mbuo zoux dorngc nyei, dongh wuov mbuo gorngv dorngc nyei, dongh wuov mbuo zoux sic daaih maiv, ndau wuov ei leiz nyei, mbuo maiv oix ei Ging-Sou nyei, wuov deix wuov Tin-Hungh zungv mv longc mbuo nyei zuiz. Naaiv nyungc en naaiv za'gengh longx haic bun mbuo. Hnangv naaic, naaiv maiv daan, ninh gorngv, se maiv daan sienx ninh hnangv. Tin-Hungh ndau wuov ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc. Hnangv naaic maiv daan kungx sienx ninh hnangv. Mbuo maiv daan sienx hnangv, hnangv naaic mbuo oix zuqc fu-sux nyei, bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv, mbuo zuqc maaih buonc fu-sux nyei. Mbuo haih yiem leiz-baaix dorngh fai ni, yiem ndau ga'nyiec fai ni, yiem haaix ndau yaac da'faanh mbuo zoux kuv nyungc zeiv, zoux kuv sic, tengx ganh dauh fai ni, naaiv yaac mbuo maaih buonc bieqc taux fu-sux. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc, mbuo dauh dauh maaih buonc, mv baac mv gaengh gaux oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo corc se oix zuqc fu-sux jienv mingh. Hnangv naaiv Tin-Hungh nyei ceix en bun mbuo, bun mbuo maaih maengc ziangh, bun mbuo wangc siangx nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh jangx taux Tin-Hungh nyei en, maiv dungx bungx ndortv. Mbuo yaac oix zuqc maaih buonc ndau wuov nyei fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh oc. Mbuo oix zuqc zoux zorng-zengx gorngv taux Yesu hnangv haaix nor hnamv mbuo, mbuo hnangv haaix nor duqv njoux, mbuo duqv njoux daaih nyei ziangh hoc, mbuo duqv bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev liuz, mbuo haih duqv ndongc haaix hec bun mbuo. Gorngv waac mbuo yaac mv zuqc hnangv zinh ndaangc loz-hnoi wuov, mbuo oix daix norm jai daaih sipv mienv, mbuo yaac gorngv maiv haih daix jai, mbuo gorngv zuqc nyopv mbieqv. Mbuo daix dungz, mbuo yaac mv haih gorngv daix dungz. Mv joux waac gorngv daaih dorngc mienv, mbuo yaac zuqc gorngv baeng biei hnangv. Hnangv naaic za'gengh aqc haic, mienh muoz-doic aac. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh nyei en bun mbuo kuv kungx longc baeqc waac laengz zingh, laengz zingh ninh hnangv. Liuz bun mbuo maaih buonc, maiv daan bun mbuo kungx duqv sienx hnangv, mv baac mbuo maaih buonc oix zuqc juangc jienv fu-sux oc. Hnangv naaic Tin-Hungh ceix en bun mbuo oix zuqc fu-sux siev jienv ganh. Se gorngv mbuo siev mv duqv ganh nor, mbuo gengh mv haih fu-sux oc, mienh muoz-doic aac. Weic zuqc Baulo ninh gorngv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc weic mbuo nyei Giduc siouc kouv. Mbuo buatc nyei, mbuo buatc ndau wuov hnangv zoux beiv fai, fai gorngv movie fai, siang-liangx fai, buatc Janx zoux daaih Yesu naaic ninh diev kouv diev mun, ninh njiec naaiv baamh gen daaih siev za'gengh kouv gau. Maaih ziex nyungc, se gorngv mbuo mangc taux movie nyei jauv, Yesu nyei jauv-louc nor, mbuo za'gengh haiz peix fuc haic, mv maaih haaix dauh zoux duqv naaiv, kungx Ziouv Yesu nduqc dauh zoux duqv hnangv, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaiv weic zuqc yiem Lugaa Sou 6 zaang 22 yiemc, Yesu ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Meih mbuo weic yie, Baamh Mienh nyei Dorn, da'yietv, zuqc mienh nzorng. Hnangv naaiv maaih qangx naaic gorngv taux nzorng nyei jauv. Yie jangx taux dongh yie mbuo coqv goiv hnyouv daaih nyei ziangh hoc, yie nyei domh mienh muoz-doic zungv nzorng yie. Mv baac setv mueiz yie mbuo zoux kuv nyungc zeiv, bun yie mbuo mienh muoz-doic, hmuangv doic duqv njoux. Mv gunv ninh mbuo nzorng, mbuo yaac siev, mbuo yaac diev jienv mingh oc. Zuqc mienh nqemh. Zinh ndaangc gorngv taux nqemh, zinh ndaangc yie maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie maaih diuv nyei doic, maaih ndouv zinh nyei doic, maaih doic camv haic. Dongh yie duqv Yesu genv yie nzuonx daaih nyei ziangh hoc, Yesu maiv nqemh yie liuz, yie duqv goiv hnyouv daaih nyei ziangh hoc, yie zorqv mv deix ndau wuov nyei doic la'kuqv nzengc. Yie mv zeiz yietc liuz la'kuqv ninh mbuo lorqc, mv baac la'kuqv dongh wuov yie mv haih caux ninh mbuo zoux zinh ndaangc yie caux ninh mbuo zoux jiex daaih nyei jauv. Yie caux se jangx ninh mbuo, hnamv ninh mbuo nyei. Hnangv naaic ninh mbuo nqemh yie, mv haih caux yie zoux doic weic zuqc yie zoux nyei caux ninh mbuo mv fih hnangv aqv. Hnangv naaic mv benx nyungc, mv baac yie maiv nqemh ninh mbuo, maiv nqemh ninh mbuo. Hnangv naaic maaih ziex nzunc zuqc mienh huotv. Naaiv yie mv zeiz la'guaih gorngv jaav oc. Yie maaih ziex nzunc gorngv taux hopv mbie nyei jauv, zuqc mienh huotv nyei jauv. Maaih ziex dauh ninh mbuo mbuox yie gorngv, Meih zinh ndaangc caux yie mbuo dongh wuov yietc ndui, mv baac ih zanc meih sienx dangh Yesu hnangv, meih gorngv liemh la'mbie mv hopv, daic nqoi gauh longx. Yie gorngv, Laengz zingh nyei. Yie laengz diev daic weic yie nyei Tin-Hungh, weic yie nyei Yesu, weic zuqc ninh daic weic yie mi'aqv. Hnangv naaiv laengz zingh mienh muoz-doic aac. Maiv gunv mienh nqemh mbuo, mienh mangc piex mbuo, Tin-Hungh mv mangc piex mbuo. Hnangv naaiv mbuo maaih buonc oix zuqc siev. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc mbuo dongh wuov mbuo haih oix haic zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc, haih oix haic nyei jauv. Ih zanc mbuo siev jienv guangc nzengc, mbuo daaih fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo laanh fu-sux laanh yiem Ziouv Giduc nyei nza'hmien. Ging-Sou naaic gorngv jienv njiec, yaac oix, yaac zuqc mienh daanh meih mbuo nyei mbuox se orqv haic nyei mbuox. Meih mbuo maaih njien-youh aqv. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac, mv gunv mienh daanh hnangv haaix nor gorngv yaac, mbuo njien-youh yiem ndau wuov Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo sienx ninh nyei mienh, ndau wuov nyei, bun mbuo duqv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ndau wuov nyei, mbuo za'gengh duqv longx yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Yesu. Hnangv naaiv bun mbuo sienx nyei mienh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh njien-youh, mv gunv mienh daanh, mv baac mbuo za'gengh njien-youh nyei. Maiv gunv hnangv naaic zuqc buangh, mv baac Bide gorngv oix zuqc jorm hnyouv fu-sux. Weic zuqc haaix nyungc? Bide naaic ninh zoux Yesu nyei sai-gorx, duqv Yesu genv ninh nzuonx daaih nyei ziangh hoc, ninh daauh dangh dongh wuov Yesu aav lamh deix zuqc jiu bun ndau wuov nyei baamh mienh nyei ziangh hoc, Yesu ninh jaa-ndaangc gorngv mbuox Bide gorngv, Meih maiv nyiemc yie buo nzunc ndaangc ndau wuov jai nqaaix. Bide yaac mv bieqc hnyouv, mv baac nqa'haav Bide duqv buatc liuz aqv. Hnangv haaix nor, ih zanc mbuo maaih ziangh hoc, mbuo sienx daaih lauh aqv, maaih ziex nzunc naaic mbuo siev maiv duqv mbuo oix nyei jauv, siev maiv duqv fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, siev maiv duqv weic ganh dauh nyei jauv. Mbuo za'gengh haiz maiv oix nyiemc Yesu, maiv oix ndaam Yesu nyei mengh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, tov mbuo huin nqaang nzuonx daaih lorz mbuo nyei Ziouv Yesu. Tov Singx Lingh dorh mbuo. Da'yietv Bide Sou 3 zaang 13 yiemc, Bide ninh cingx daaih gorngv, Se gorngv meih mbuo jorm hnyouv zoux kuv sic, haaix dauh oix hoic meih mbuo? Gorngv taux naaiv, mienh muoz-doic aac, jorm hnyouv zoux kuv sic. Ih zanc yie mangc taux, yie buatc taux mbuo nyei fin-saeng fai dongh wuov ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei wuov deix naaic, Ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv zoux kuv sic naaic. Haaix zanc yie duqv nitv fatv ninh mbuo, buatc ninh mbuo yaac hnamv mbuo liuz haiz mbuo naaic yaac haih jorm hnyouv jiex daaih, weic zuqc ninh mbuo naaic haaix zanc yaac maaih ninh mbuo nyei orn hnyouv nyei waac, maaih siev duqv ganh weic mbuo nyei jauv. Hnangv naaic gengh haih tengx duqv yie haic, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic Bide ninh se daaih gorngv heuc mbuo oix zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic, weic zuqc ninh caux Yesu yiem nyei ziangh hoc naaic, Yesu dorh jienv ninh ziex nyungc ninh duqv buangh jiex nyei. Dongh wuov ninh setv mueiz nyei ziangh hoc wuov ninh hnangv haaix nor gorngv. Ninh gorngv ninh naaic ninh za'gengh mv puix duqv, ninh daic nor ninh zungv mv haih hnangv Yesu nor, zungh zaqc ding, ninh yaac zuqc domh da'gangx ding, mienh muoz-doic aac. Dongh Yesu nzuonx Zaangc Diex mingh nyei ziangh hoc, ninh za'gengh longc hnyouv ceix jiu-baang, longc hnyouv zoux zorng-zengx, longc hnyouv zunh kuv fienx. Ninh za'gengh jorm hnyouv haic taux ninh setv mueiz nyei ziangh hoc. Hnangv naaiv bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh, bun mbuo yaac maaih buonc oix zuqc hnangv Bide, hnangv Yesu maaih buonc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo maaih buonc laanh jorm hnyouv yiem laanh, bun mbuo laanh bouh laanh, laanh caengx laanh, juangc jienv fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maiv dungx laanh zatv laanh, mbuo maiv dungx laanh mangc piex laanh, mbuo maiv dungx laanh nqemh laanh. Mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei gorx-youz, mbuo juangc benx yietc biauv mienh liuz bun mbuo haih duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, ceix en bun mbuo, bun Singx Lingh daaih njaaux mbuo, dorh mbuo, bun mbuo yietc zungv jorm hnyouv, laanh jorm hnyouv yiem laanh liuz mbuo juangc jienv fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, ndau wuov mbuo yaac jangx taux Baulo, ninh gorngv taux ninh fiev bun Lomaa Zingh nyei jiu-baang. Baulo ninh yietc dauh ninh yaac duqv goiv hnyouv daaih nyei ziangh hoc, ninh duqv seix liuz mueiz nyei ziangh hoc, ninh cingx daaih gorngv heuc mienh maiv dungx lueic. Mbuo za'gengh oix zuqc ndau wuov fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo lueic, mbuo za'gengh zoux mv cuotv haaix nyungc, mienh muoz-doic. Yiem Lomaa 12 zaang 11 yiemc wuov, mbuo haaix dauh yaac hiuv duqv nyei, mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh. Lomaa Ging-Sou 12 zaang 11 yiemc, da'yietv joux waac, Baulo ninh jaa waac gorngv heuc mbuo maiv dungx lueic. Hnangv naaiv mbuo Giduc nyei mienh, mbuo maiv haih lueic. Mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo dauh dauh zoux ndau wuov diex maac nyei mienh. Se gorngv haaix zanc mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv lueic, maiv oix zoux haaix nyungc, mbuo haiz guaax hnyouv nyei fai? Za'gengh guaax hnyouv haic, mienh muoz-doic. Mbuo za'gengh haiz guaax hnyouv haic taux mbuo nyei fu'jueiv, buatc ninh mbuo lueic, nzauh heix nqa'haav hingv ninh mbuo maiv haih zoux mv duqv nyanc. Nzauh heix taux nqa'haav hingv mbuo gox daaih ninh mbuo mv fu-sux mbuo nyei jauv, mv tengx mbuo nyei jauv. Mbuo nzauh taux naaiv. Fih hnangv nyei oc, mienh muoz-doic aac. Ih zanc mbuo sienx Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo haih ndau wuov nyei duqv Tin-Hungh nyei ndau wuov nyei njien-youh hnyouv daaih, bun mbuo yietc zungv maiv dungx lueic, bun mbuo haih juangc jienv ndau wuov nyei fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv, ninh gorngv heuc mbuo maiv dungx lueic nyei, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Hnangv naaic Baulo ninh se daaih gorngv taux gorngv heuc maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Bide yaac fih hnangv nyei, ninh ndau wuov nyei ninh maiv haih lueic. Bide zoux Yesu nyei sai-gorx, ninh lueic nyei fai? Maiv lueic. Ninh za'gengh jorm hnyouv haic. Baulo ninh yaac za'gengh jorm hnyouv haic. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh, mbuo yaac maiv haih lueic, mbuo fu-sux Ziouv. Mbuo maiv gorngv oix zuqc fu-sux mv baac maaih haaix ndau zoux leiz-baaix, mbuo yaac mingh. Mbuo nyei jiu-baang yiem mbuo nyei singx dinc zoux leiz-baaix, mbuo yaac haih mingh duqv mbuo mingh, mbuo mv dungx kaac. Yietc nzunc mbuo mingh zipv mv duqv camv, zipv duqv joux baav ndau wuov nyei Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, yungz mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc, mbuo zungv a'hneiv. Hnangv naaic mbuo yaac maiv lueic fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, mingh puotv ndau nzaaux leiz-baaix dorngh, fioux naaiv fioux wuov, zoux wuov nyungc wuov nyungc. Naaiv mbuo benx fu-sux nyei jauv, mbuo maiv lueic. Hnangv naaic meih jorm hnyouv, yie yaac jorm hnyouv, mbuo laanh jorm hnyouv yiem laanh. Hnangv naaic mbuo buatc Bide ninh za'gengh jorm hnyouv fu-sux taux ninh guei seix oc. Baulo yaac fih hnangv. Baulo ninh ndau wuov nyei zuqc zoux ndau wuov siev ninh ganh zoux taux zuqc wuonx jienv loh, ninh zungv mv cuotv loh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv bun mbuo jangx taux Yesu daaih ninh maiv zeiz lorz mienh fu-sux ninh, ninh daaih fu-sux mienh oc. Hnangv naaiv mbuo bun mbuo yietc zungv, bun mbuo laanh fu-sux laanh juangc jienv mbuo taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo zoux nyei kuv sic njang-laangc Tin-Hungh oc. Hnangv naaic Bide ninh kuinx taux yietc zungv sienx Yesu nyei biauv zong mienh. Yiem naaiv Da'yietv Bide Sou da'4 zaang da'2 mingh taux da'4 yiemc, mbuo mangc gaax Bide ninh hnangv haaix nor njaaux taux mbuo yiem seix zaangc nyei jauv, bun mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo zuqc hnamv taux gorngv mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc mbuo mv maaih hnyouv jaax-zinh aqv. Mbuo oix maaih nyei jaax-zinh se mbuo zoux nyungc-nyungc maaih jaax-zinh daaih siou jienv wuov tin-dorngh. Taux setv mueiz nyei hnoi mbuo duqv maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, gauh longx jiex mbuo maaih jaax-zinh yiem naaiv baamh gen. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv Bide ninh cingx daaih kuinx taux bun mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh yiem nzaanx naaiv lungh ndiev norm-norm dorngx. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang da'2 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Da'2 yiemc Bide hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic, meih mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac, naaiv joux waac naaiv haaix zanc yie doqc taux yie za'gengh haiz tengx duqv yie haic oc, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou maac, mbuo caux Tin-Hungh daux gaux maac, dongh naaiv deix jauv yiem seix zaangc hnyouv hanc zoux nyei jauv naaiv za'gengh mv hanc. Se gorngv mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh daux gaux, mv gunv mienh jorm hnyouv hanc baamh gen nyei jauv, mauv baamh gen nyei jauv, mv baac mbuo maiv mauv. Hnangv naaic ninh gorngv, zengc njiec nyei ziangh hoc naaic mbuo oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux aqv. Mbuo mv haih ei baamh mienh nyei eix zoux aqv, weic zuqc mbuo jiex daaih mbuo zoux nyei gaux haic aqv. Oc, hnangv naaiv, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux se maaih ziex nyungc. Ih zanc mbuo buatc gauh camv jiex se baamh mienh mbuo oix party nyei jauv, oix lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv. Mbuo yietv taux ndau yietv gapv jienv doic kungx haiz mienh gorngv taux mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv, zuangx กัญชา nyei jauv, mv deix gengh camv haic, mienh muoz-doic aac. Gengh korv-lienh haic taux mv deix. Hnangv naaiv, mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc mbuo zuqc siev, mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh aqv. Mbuo yietc hnoi gox deix, yietc hnoi gox deix, mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix zanc Tin-Hungh dorh mbuo cuotv naaiv norm baamh gen, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic, yiem da'3 yiemc, Bide ninh gorngv jienv jienv haic. Ninh gorngv, Jiex daaih nyei ziangh hoc meih mbuo zoux hnangv maiv sienx nyei mienh oix zoux nyei sic gaux aqv. Zeiz nyei fai? Gaux aqv. Zinh ndaangc naaic mbuo maiv sienx nyei ziangh hoc mbuo zoux jiex daaih naaic za'gengh maaih ziex nyungc waaic gau, gaux aqv. Hnangv naaiv bun mbuo ih zanc mbuo dingh njiec, mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Mbuo maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux aqv. Wuov zanc kungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux orqv sic. Orqv sic, gorngv taux orqv sic, yie lauh haic mv buangh nyei a'nziaauc doic duqv 30 lengh hnyangx naaiv. Yie caux ninh gorngv waac buangh doic yiem naaiv Facebook, ninh gorngv taux ninh naaic zinh ndaangc maaih orqv nyei hnyouv, ninh mborqv mienh, mborqv jaax, ninh mv maaih yietc nyungc gamh nziex, ninh kungx haiz oix zoux orqv nyei jauv. Hnangv naaic zeiz nyei, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo gengh oix zoux hoic mienh, zoux orqv sic, zoux orqv sic, hanc sieqv hanc dorn. Zinh ndaangc mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo buatc sieqv nzueic, mbuo yaac hanc gau mv fungc aqv. Mv gunv mbuo nyei auv gauh nzueic mv baac mbuo zungv la'kuqv nzengc mbuo nyei auv, mbuo corc se maaih hnyouv mingh hanc sieqv. Sieqv buatc dorn, mv gunv mbuo nyei nqox ziangh daaih ndongc haaix nernh, ndongc haaix nyei guai, mv baac mbuo corc se maaih hnyouv mingh hanc ganh dauh. Dongh naaiv deix naaiv hanc sieqv hanc dorn nyei jauv, ih jaax mienh corc se maaih nyei oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv yiem daux gaux guanh, daux gaux gormx lungh ndiev maaih ziex dauh fin-saeng gorngv daaih yiem Taiv Guoqv, Jaav-Zei Guoqv, Laauh Guoqv, yiem naaiv Meiv Guoqv, gorngv taux hienx auv hienx nqox nyei jauv, ninh mbuo za'gengh aqc duqv bun ninh mbuo hnamv, weic zuqc mv deix jauv lunc jienv daaih, ceux jienv daaih. Se gorngv mbuo naaic yietv maaih hnyouv orqv, mbuo ziouc maaih hnyouv hanc sieqv hanc dorn. Yietv maaih hnyouv hanc sieqv hanc dorn nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor? Mbuo oix lorz nyungc ga'naaiv daaih nquin bun mbuo, liuz zoux bun mbuo naaic maiv zuqc nyaiv. Liuz mbuo dorh hopv diuv nyei jauv daaih tengx mbuo, zoux bun mbuo nyei hmien ndopv hoz, liuz bun mbuo haih duqv juangc jienv ceux lunc nyei jauv. Mbuo mingh corngv mienh mbuo yaac haiz hmien ndopv hoz, mbuo maiv nyaiv aqv. Liuz mbuo gapv zunv nyanc beuv hopv nquin hnangv nor. Ih zanc mienh muoz-doic aac, mv gorngv haaix dauh zinh ndaangc naaiv deix jauv naaiv yie yaac maaih nyei. Yie yaac maaih nyei. Yie hnamv gorngv dongh mbuo nyei loz-maengc mbuo zungv dauh dauh zungv maaih wuov camv deix zoqc deix dongh mv deix jauv naaiv oc. Hnangv naaic mbuo caux jienv doic, gapv zunv doic daaih nyanc beuv hopv nquin nyei ziangh hoc hnangv nor, mbuo ceux lunc aqv. Mbuo kungx zoux gamh nziev nyei sic, baaix miuc-fangx la'haic. Hnangv naaiv, mbuo ceux lunc nyei jauv, zoux gamh nziev nyei sic hnangv haaix nor, cangx heix fai lamh wong nyei ziangh hoc naaic, meih zorqv nyei auv mingh ndau wuov nyei qam, yie zorqv meih nyei auv daaih qam, meih zorqv nyei nqox mingh qam, yie zorqv meih nqox daaih qam. Zoux zoux mbuo nyei hnyouv mbiouh, zoux zoux mbuo nyei hnyouv waaic, liuz bun mbuo hnangv haaix nor, mbuo haiz mv deix orqv nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv mbeux cuotv aqv. Nzuonx mingh bueix jienv yaac maiv njormh. Haaix zanc yaac haiz jangx jienv dongh wuov mbuo duqv qam jiex, duqv hluo jiex, duqv muoqv jiex wuov dauh. Mbuo yaac nzuonx taux biauv daaih mbuo ganh nduqc dauh ndoqc ndoqc wuov, mbuo yaac haiz jangx taux dongh mbuo gapv jienv zunv, gapv zunv doic nyei ziangh hoc, mbuo nanv jienv diuh gorngc nyei ziangh hoc, mbuo hopv nquin daaih gorngv waac muonh gau nyei jauv, dongh mv deix jauv naaiv camv jienv camv jienv daaih. Hnangv naaic Bide ninh cingx daaih gorngv, jiex daaih nyei ziangh hoc meih mbuo zoux hnangv maiv sienx nyei mienh zoux nyei sic gaux aqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo maaih haaix dauh corc se aengx maaih mv deix jauv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, tov Tin-Hungh tengx mbuo zorqv nqoi. Tov Tin-Hungh guangc nqoi bun mbuo haih duqv bungx nqoi yiem mv deix jauv, mienh muoz-doic. Liuz bun mbuo siev mbuo nyei maengc daaih fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, siev mbuo nyei maengc daaih fu-sux ganh dauh zoux kuv sic, aengx caux jienv Yesu aengx taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, mienh muoz-doic. Ceng mbuo nyei njang-laangc nyei Tin-Hungh. Hnangv naaiv da'feix yiemc, Bide ninh aengx gorngv, se gorngv mbuo guangc nzengc mv deix jauv, dongh naaiv hanc sieqv hanc dorn, diuv nquin nyei jauv, ceux lunc nyei jauv liuz nor, hnangv haaix nor? Hnangv a'jang yie gorngv nor, mienh nqemh mbuo, mbuo yaac mv nqemh, mienh nzorng mbuo, mbuo yaac mv nzorng mienh. Mv baac mienh zoux nyei sic mbuo mv zoux aqv. Mbuo hinc mbuo nyei siang-ziangh maengc, hinc mbuo nyei kuv nyungc zeiv, zengc njiec nyei ziangh hoc mbuo ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Bide ninh cingx daaih gorngv yiem da'feix yiemc ninh gorngv, maiv sienx nyei mienh hnamv maiv mengh baeqc, meih mbuo ih zanc maiv mingh caux ninh mbuo ceux lunc zoux waaic sic, ninh mbuo ziouc gorngv doqc meih mbuo. Longx nyei, mienh muoz-doic, Bide gorngv, ninh mbuo hnamv mv mengh baeqc weic haaix diuc mbuo mv caux ninh mbuo? Weic zuqc Tin-Hungh ndau wuov nyei genv mbuo nzuonx daaih bun mbuo maaih siang-ziangh maengc. Yesu siev maengc weic mbuo, mbuo zuqc siev aengx bun taux mbuo nyei doic, dongh wuov mbuo caux ninh mbuo zoux jiex daaih nyei jauv, mbuo zoux kuv nyungc zeiv, zoux kuv sic, tengx taux ninh mbuo, bun ninh mbuo maiv mengh baeqc weic haaix diuc ih zanc ninh mbuo maiv caux mbuo. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc, bun yie ganh yie duqv mv deix jauv naaiv mv zuqc ndoh yie duqv bungx nqoi. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih norm hnoi, dongh mbuo caux ninh mbuo ceux lunc nyei ziangh hoc, zoux waaic sic nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo mengh baeqc taux gorngv weic mbuo duqv siang-ziangh maengc, daaih liuz mbuo haiz oix mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc duqv yiem horpc Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, jangx taux Tin-Hungh nyei en, siev ninh ganh weic liuz mbuo nyei ziangh hoc. Hnangv naaiv mbuo ih zanc mbuo guangc naaiv deix jauv oc, guangc naaiv deix jauv. Liuz hnangv naaiv bun mbuo jangx jienv oc, mienh muoz-doic aac. Yesu ninh gorngv, da'yietv nyungc, Yesu gorngv, Yie daaih maiv zeiz oix mienh fu-sux yie, mv baac yie daaih weic fu-sux mienh, zuoqc mienh camv nzuonx. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo sienx daaih nyei mienh, mbuo yietc zungv Giduc mienh, mbuo maiv dungx hnamv ceng ganh, maiv dungx hnamv maaih buonc oix mienh fu-sux mbuo, maaih buonc oix mienh taaih mbuo, bun mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix daaih mbuo juangc jienv taaih Giduc, fu-sux Giduc, laanh fu-sux laanh, mbuo maaih buonc yiem Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun mbuo yaac oix zuqc jienh jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Da'faam nyungc, hnangv naaiv tov mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih ndau wuov nyei aac, daaih laanh orn hnyouv laanh liuz bun mbuo jorm hnyouv nyei. Mv gunv baamh mienh mangc piex mbuo, baamh mienh wuov nzorng mbuo, baamh mienh nqemh mbuo, baamh mienh huotv mbuo, daanh mbuo, mv baac mbuo jorm hnyouv nyei fu-sux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mbuo maaih buonc oix zuqc fu-sux Ziouv Yesu Giduc. Hnangv naaic Yesu ninh cingx daaih gorngv ih hnoi nyei Ging-Sou, hnangv yie baamh mienh nyei Dorn nor, yie maiv zeiz daaih oix fu-sux, maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Hnangv naaic se gorngv Yesu daaih, ninh lorz mienh fu-sux ninh nor, mbuo naaic mbuo mv maaih ih hnoi ndau wuov nyei mv nyungc maengc aqv. Mv maaih haaix dauh laengz waac bun mbuo yietc liuz duqv siang-siang maengc orqc. Hnangv naaiv laengz zingh haic Tin-Hungh, mienh muoz-doic yietc zungv ndau wuov nyei camv nyei bieqc daaih juangc jienv ndau wuov mangc taux mv douc Ging-Sou. Mienh muoz-doic aac, yie mv zeiz fin-saeng, mv baac yie haiz maaih hnyouv oix juangc jienv taan taux Tin-Hungh nyei en, taan taux Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn siev maengc weic mbuo njiec naaiv baamh gen, zatv ninh ganh njiec daaih fu-sux mbuo, taux bun mbuo duqv siang-siang maengc, duqv ziangh jienv taux ih hnoi. Zengc njiec nyei ziangh hoc mbuo mv ei baamh mienh nyei eix zoux aqv. Mbuo ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv zuangx Giduc mienh jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv oc. Hnangv naaiv mbuo buangh nzengc njiec mbuo naaiv, mienh muoz-doic aac, zuov hnangv norm hnoi ndau wuov nyei mbuo aengx buangh jiex oc. Tov laengz zingh.